Cher frer, ser, bismillah. Bliye tou. Semenn pase, nou ti get enn hadith ki montre nou, البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Laprev lor selwi ki pe akiz enn kikenn. Answit, le serman lor selwi ki finn et akize. Nou'nn get par lord Allah dan swiv sa, komie loner dimoun pa ti pou bafoue. Kontigne avek sa, se konsernan le temwin. البينة vedir li kapav enn prev, li kapav enn temwin. Vedir, A pe akiz B, dir A, be ki bayyina to ena, ki prev to ena? Li dir, mo ena de temwin. Ok, kouma to gagn de temwin, to amene koumsa, ha? Non, li pa koumsa, se. Gagn de temwin la, fodre li respekte sa kondision la, se. Ki kondision? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, رد شهادة الخائن والخائنة وذي العمر على أخيه، ورد شهادة القانع لأهل البيت، وأجازها لغيرهم. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir pa aksepte temwagnaz enn kikenn ki'nn deza fer tret, ki li swa misie oubien madam. Ena tou parti politik ferme la. Nou pe koz tret la, dan bann rwa ki nou ete la, la. Akoz sa, mo dir, mo, sa, mo vini. Wi. وذي عمر على أخيه. Ni enn selwi ki ena laenn kont so frer. Ni enn selwi ki et akize de s'apparenter, vedir enn kikenn ki'nn lwe lakaz avek enn lot. Apart sa, zot temwagnaz aksepte. Literalman, hadith la li koumsa la, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa aksepte temwagnaz enn kikenn ki'nn fer tret, ki li swa misie oubien madam. Pa aksepte temwagnaz enn dimoun ki ena laenn kont enn lot. Pa aksepte temwagnaz enn kikenn ki pe lwe lakaz avek enn dimoun. Apart sa, to kapav pran ninport ki temwagnaz. Premie kiksoz pou nou koumanse, se kwa temwagnaz? Temwagnaz, se pa selman dan lakour kan enn dimoun vini, "I summon as a Muslim." Non. Temwagnaz, se ninport ki kiksoz ki to amene, ki mo ena zis to parol ki pe donn mwa sa linformasion la. Eski mo gagn drwa aksepte sa la, mo ne kontan? Sa ki apel temwagnaz. Kan to pe dir mwa sa la, vedir to enn temwin de laksion, parski to pe permet twa koz li. Eski mo kapav pran to parol kont? Li vinn plis ankor kan ena drwa, hak, loner dimoun anze. Li vinn plis aster. Nou pe asize dan masjid, enn frer vini, lexanp sa, hein, ena plas arive sa. Enn frer vini, vinn asiz kot sannla, e enn aksidan deor sa. Sannla la, li vinn kwak, li kone sa fer mwa sape la. Sa se li res konsantre la, li. Lot la ale. Personn pa'nn tande ki'nn dir li. Ziska li mor. Li pa retann kikenn koz aksidan la. Ki ou dir sa pwin interogasion ki res dan so latet la? E vremem ti enn aksidan sa zour la. Li pa'nn retann personn koz aksidan la, frer. Ki'nn arive, landime, li dir li rod Ishak, Ishak inn vwayaze. Fini depi sa. Hamari adhuri kahani. Tou bann zistwar de lwin. Fini, pa zwenn. Sa res enn pwin interogasion dan so latet, wi, non? Li vini, e ti enn aksidan mardi pase. Kisa ki'nn dir twa sa? Mo ena enn temwin, li ti vinn koz ar mwa. Kisannla sa? Intel. Be intel pa pou koz manti selman. E ankor dan masjid, ankor li'nn interonp Zaid pou li dir, ha? Sa fode vremem ti extra grav mem sa, pou li vinn dir twa sa. Me selman, to pa'nn tann nanye ziska zordi. Me ki to fer, to pou aksepte koze la oubien non? To fer kafe enn temwin la, frer? Pou rezet so parol, pa pou rezete la. Li pa enn dimoun pou koz manti, e ni dan masjid li pou fer sa. Le sousi, se ki mo pa'nn tann personn koz aksidan la ankor aster. Konesan lapersonn, mo met momem an dout aster, wi, non. Ou trouv enn temwin ki fer. Me selman sa, li rezis avek li aster. Parski pena personn so drwa inn ale, pena personn, ziska pa linn tann enn ti koze live. Samem tou. Non. Li fer temwin ki sa pran hak enn dimoun. La temwagnaz la sanze aster, wi, non. Wi, mo temwin ki kan li ti lor lili lamor, linn dir entel pran tel kiksoz pou li. Ofet, li pa ti la, frer. Li pa ti la. Oubien li vinn avek ou, li dir ou entel so tifi ti al magayar. To'nn temwagn kiksoz? To'nn trouve? To'nn tande? Tomem ti fer sofer taxi? Non, bann la pe koz sa kot laboutik Gola laba. Ki to ete twa, Infomas? Non, ki to ete twa? Frer, sa linformasion ki li pe done la, la. Li pe temwagn kiksoz la. Avan ou pran sa parol la avek li, pase dan sa screening la, aster. Kifer? Get ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou. Ofet, premie mo ti pe rod ayat Koran ki dan soura Anfal, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, la takhunu Allaha wa rasulahu, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." O bann ki ena iman, pa trair Allah ek so profet. E zot trair zot bann amanat ki zot finn pran, zot bann langazman ki zot finn pran, e pourtan zot bien kone. Premie ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ser frer, al-kha'ina. Al-kha'in vedir enn tret, enn kikenn ki trair. Latraizon. Ki vedir enn tret? Enn tret, se pa selman dan lager. Enn tret, se pa selman, on dirait, li fini lager, apre al fer lalians. Mem dan sertin pei, ena sa. Pandan 4 an, li poz PNQ, apre lerla, lavey, sa ki nou dir eleksion, mo krwar, li al fer lalians. Sa, dan sertin pei, hein. Pa sa tousel ki apel tret. Enn tret dan din Islam, se sa dimoun ki, kan li met pomdamour kouma enn piramid la, la, li met zis bann ki gro, gro, roz, roz la, la, kouma dir enn nene kloun la, la. Li met zis sa devan, devan. Andan selman, ou gagn sa ki bann ki sa. Parski kan li pe avoy lame, li pe met lor la, ou devan ou, pou bann ki fer communication graphics la, vedir zot gagn front view la zot. Zot pe gagn back view ki pe pase. Front view, gete, get sa kouma, get sa pomdamour la kouma zoli. Ankor dir, tir foto, tou met photo screen, fode get li. Par deryer sa ki kraz kraze. Sa osi apel enn tret dan din Islam. Sa osi apel enn tret. Kan ena pou vann loto, kone ki vedir, ha? Pa'nn roul boukou, ha, gete. Mo roul zis 85 000. Hein? 85 000, to ena loto la 10 an, hein? Eski pe roul zis dan salon, dan lakwizinn, ki sa? Wi, frer. Ki'nn arive ankor? Kourtie li, kourtie. Sa osi apel tret sa. Tret, se pa zis to pran laba dan moman de ger. Tret, fode pa, on dirait, fode to vinn KGB, to vinn FBI, lerla apel twa enn tret. Non. Lor sa nivo la, anver sa kominote ki apel mizilman la, si to azir koumsa, apel twa enn tret. To lartik sort Lenn, pa met kolant Made in Australia lor la. E kouma mo abitie dir zot parol d'Allah, kan mo servi lexanp, pa tou lexanp ki lexanp, hein? Pa fer bwat Moris, to tir bwat Anse, to met li dan bwat ki to'nn fer Moris. Pa fer sa, apel sa to enn tret. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn fwa li dan bazar, li ti pas kot enn sak. Ofet, ena ki dan riwaya hadith la, dir se bann tab, li paret tro zoli, li paret tro zoli. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame met andan. Li gagn sa imidite la andan, vedir li mouye. E ou kone bann kiksoz kouma kan mouye, li koumans ramase la. Li avoy so lame andan e mouye. E pourtan bann ki lao la sek, top, nikel. Mister Prop. Li dir avek sel ki pe vann sa la, "Ki ete sa?" Li dir, "Ya Rasoul-Allah, sa bann la inn andomaze sa. Oubien inn kraze." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kifer to pa ti met li lao pil la? Afin ki dimoun trouve, ena sa ki bon, ena sa ki inn kraze. Kifer to pa fer sa?" Toutswit li dir li, "Man ghashana falaysa minna." Selwi ki trair nou, li pa parmi nou sa. Enn traizon ki to'nn fer la, to'nn anbet li. Ser frer ser, si ou dan le biznes, ou pou kapav gagn par milion, me sa barakat pa pou ena ladan. Barakat pa pou ena. E sa traizon la, wi, hadith la inn vinn anver bann sahaba. Me li reste ki mem anver non-mizilman, ou pa gagn drwa trair li, frer. Ou enn mizilman ou. Ninport ki profesion ou fer, ou pa gagn drwa trair enn dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, zour Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou rasanble tou bann dimoun, limanite an antie, pran depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun, pou fer enn etandar, enn plak, bann gro billboard la la, pou ekrir lor la, sa enn tret sa, pou met sa lao tou bann ki'nn fer tret lor later. Ou mete dan Zwe Olinpik la, trape ki pei ou ete la la, se pa ninport ki pli lao li. E pa ou ki bizin trap bien, pa gagn traka ou. Zot tou pou trouve, ti enn tret lor later sa dimoun la. Si sa so konsekans zour Qiyama, kone ki laksion li pa osi sinp ki to pe panse. Aret pas gro pwa pou madam dan sobe. Apel fer tret sa. Wi, frer. Dir zot, bon, laviann la konzele, pa dir, isi kot mwa, tou laviann fre osi, hein. Pa pe gagn bef, kot ou gagn laviann fre, twa? Bann ti parol pou konvink klian. Get ki pe atann mwa laba, frer. Get ki pe atann mwa laba. Se pou sa, dan enn sosiete, si ou gete, kouma konfians anleve, zot tou perdi sekirite, wi, non? Pa bizin rakonte ki pe pase sa bann zour la. Kouma konfians ale, frer, ou santi ou finn et trai, wi, non? Kouma ou et trai, ou santi ou an sekirite? Se pou sa ki din Islam, din lalwa ki vinn depi kot Allah, li met lanfaz lor la. Pa fer traizon, mem avek le mizilman, mem avek le non-mizilman. Zame to trair enn kikenn dan lavi. Parski li pou mank konfians lor twa, kouma perdi konfians, fini, pou nepli an sekirite la. Li ale koumsa, frer. E sa, mem depi avan. Mem depi avan, sa traizon la finn koumanse dan lepok bann kalif, e pli gran lexanp, se dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan bann Zwif finn donn li pwazon, se enn traizon. Se pou sa, ser frer, enn tret li pa pou kapav met an pratik so traizon oubien kasiet li osi lontan ki li pa vinn enn vre ipokrit. Pou li kapav trair ou, li bizin koze riye bien ou avan, wi, non? Vedir kan ou trouv bann senario koumsa devan ou, ot ke ou perdi konfians, ou santi ou nepli an sekirite, anmemtan ou get sa dimoun la, e enn move ipokrit sa. Li ale koumsa, la, frer. Li ale koumsa. Pou evit tou sala ki dan din Islam, finn dir nou res lwin avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, kan enn dimoun inn dir twa enn kiksoz, answit li ale, mem li pa'nn dir twa pa dir personn, li to devwar pou gard sa sekre. Sa vre. Malerezman, azordi, fodre dimoun la, li dir ou, e, pa dir sa personn, hein. Azordi, fodre li dir ou. Si li pa dir ou, ou pe panse, vedir li demann permision pou dir so koze. Fos. Dan din Islam, kan enn dimoun inn dir ou enn kiksoz, san mem ki li bizin dir ou pa dir personn, ou bizin fini kone ou pa gagn drwa dir sa personn. Pou li santi li, li pou vinn dir ou sa, seki li fer ou konfians la. Malerezman, frer, e to'nn tande ki'nn arive entel, e li pe dir mwa, ha. Kouma to'nn konn sa twa? Li pe dir mwa, ha. Me to dir, me li pa'nn dir mwa pa dir personn. Ti bizin vinn dir twa pa dir personn. Zanfan manz ar kouyer, twa ki sa? Get dan din Islam kouma li ete, frer. Vedir koze ki enn dimoun inn dir mwa, kot li ti bizin reste? Res dan vant sa. Konbien kiksoz dimoun ti bizin pa dir ou azordi? La ki nou al konpran kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man satara li mu'min, satara Allahu lahu yawm al-qiyamah." Selwi ki kasiet kiksoz enn krwayan, Allah pou kasiet so defo zour qiyama. Sa kot vini, frer. Ou'nn konn sa mankman la, sa erer la depi li, ou'nn trouv li, li'nn dir ou, li ena sa problem la, ki to devwar? Res trankil lor la. Res trankil lor la. Zame to tir. To vinn enn tret si to trayir sa. E pou nou, dan nou hadith, kouma to fer latraizon, to temwagnaz nou aret pran. Pa pou reste mwa. Pa pou reste. Ki dan sa 120 ki inn ale zordi la la? Enn plas zot ti ale zordi. Dan sa 120 la la. Konbien zot temwagnaz pou pran ladan la? Pena okenn zistis dan lalwa, eksepte lalwa Allah, frer. Eksepte lalwa Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, rann enn dimoun kiksoz ki li'nn konfie twa, ki li'nn donn twa. Answit, pa trayir enn dimoun ki trayir twa. Get bien, hein? Enn dimoun ki trayir twa, an retour, twa ki to fer? Pa trayir li twa. Sa, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer. Non, li'nn bien koz mwa, gete. Sak lamonte la, so ladesant. 3 kilomet ale, 3 kilomet vini. Sak lamonte la, so ladesant. Non. Li, li'nn trayir. Li, li'nn vinn le tret. Li, so temwagnaz pa aksepte. Pa tom dan mem nivo ar li twa. Les li trankil. Les li trankil. Nou ti asize dan enn majlis, amanat sa, zot tou ti bizin gard sa dan sa reynion la. Li'nn al devwal sa deor li. Pa ti bizin dir twa pa al devwale sa. To'nn al dir, twa ki tret. Mwa pa al dir pou twa selman mwa, hein. Ki to'nn dir twa dan reynion la, mwa pa al dir selman. Vinn koumsa, frer. Mem li'nn trayir ou, pa mwa ki dir ou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa trayir mem enn kikenn ki'nn trayir twa. Si enn dimoun ki'nn trayir ou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ou pa trayir li. Me sa ki pa trayir ou la, ou trayir li. Ki kalite ou dir ou pou rod premium dan lanfer la? Sa ki'nn trayir ou, inn dir ou non, les li trankil. Ase sa pa'nn fer ou nanye, ou trayir li. Se parmi bann kiksoz, kouma nou dir, ser frer, parfwa nou ena linpresion, li sinp. Me si zis nou konpran, nou temwagnaz koumans rezete apartir sa zour la. Nou al konpran so konsekans. E dernie kiksoz ki nou pran pou azordi, revey la pa tro tay. 10h30, 40. Ok. Dernie kiksoz ki nou pran, inshallah, lot semenn nou kontign hadis la. Ni selwi ki ena laenn pou so frer. Subhanallah, get lalwa la kouma vini, frer. Vreman, sa dimoun la, li'nn temwagn sa aksion la. Vreman, li'nn temwagne. Me selman lefe ki li'nn deza gagn problem avek li dan lepase, avek ki posibilite li pe al dir sa la? Pou lazistis prevalwar oubien pou tir so manze? Lefe ki ou ena enn dout, li posib to pe profit lokazion pou tir so manze la. Pa temwagne alor. Mo'nn deza gagn problem avek enn dimoun, mo'nn travay kot li, li ti mo bourzwa, et cetera. Ninport ki fason. Demin, mo al temwagn enn move aksion ki li'nn fer, mo gagn papie isie lakour, mo bizin temwagne. Dan din Islam, premie kestion ki bannla pou demann mwa, to konn li? Wi, kouma to konn li? Mo ti pe travay kot li, li la. Mo ti gagn problem ar li, mo'nn kit travay. Ok, kit lakour la, ale. Parski to pe vinn pou vanzans la, twa. Pourtan, mo'nn trouv li, wi, non. Me selman lakoz ena sa lagrin moutar dout, to pe kapav, posib, to pe vinn pou vanzans. Enn temwin bizin enn dimoun net, frer. Li bizin enn dimoun net. Pa gagn drwa ena enn lagrin moutar de dout, ki li swa pou oubien kont. Me la, nou avek kont la. Sa din Islam, frer. An dot mo, verdik letan tonbe, li pa fer okenn lefe lor temwin la. Vedir, si to'nn deza gagn problem ar li, letan donn verdik kont li, to pou kontan, wi, non? To ti kouma gagn twa, mo'nn dir twa, atann. Oubien si donn verdik pou li. Pankor fini la, hein? Bon, ok, gade, kontan pankor fini, mo pou gagn twa, pa prese twa. Vedir sa leker, kan on di ki enn temwin dan din Islam, li koupab, li pa koupab, fransman, mo dir, pa gagn nanye, mwa. Parski mo'nn temwagn sa aksion la, mo mars avek lazistis, mo oule lazistis prevalwar. Be, inn donn verdik, ok, mo pe ale, mwa. Pa gagn nanye, pa perdi nanye la. Sa apel enn temwin dan din Islam. Wi, frer. Imazinn nou, nou aplik sa lalwa la enn kout. Ou dir, be sa kapav ena inosan, koupab, sape sa. Li sap dan lakour, isi lakour la, ou di pou kapav sape selman. Se pa sa nou krwayans, pli gran zistis, se kot Allah. Isi la, lakour ki pena aircon sa, frer. Isi Moris, se lakour ki pena aircon. Pou bann ki pa abitie ale, dan lapolis, la, dimoun, sipa bann lakour ki ena, si pena aircon, la, si kase parfwa. Pa Lakour Siprem, lare Div Kavel la, non? Sa ki lare Port-Bensel, mo ve dir. Wi, frer. Sa lakour insan, sa. Lakour kot Allah. Temwin la kisannla? Be, anz fini ekrir. Kan to pe fer laksion, Allah deza pe get twa. Pa bizin temwin la. Me selman, si mo ena enn dout ki to'nn deza gagn problem avek sa dimoun la, ser frer, nou terminn lor la aster. Komie palab ti pou arete dan lafami, dan lasosiete, ki kan enn dimoun vini dir mwa intel, belser, to kone ki belser dir lor twa? Enn tipe, enn tipe. Gran belser, to ve dir, we. To ena gagn problem ar li, non? We, we, lontan, ankor, aret la. Fini. Fini, frer. Letan ou rant masjid, apre namaz, bizin twa. Ki ena fer? Apre namaz. Sa so vant vire li. An dir pa kapav tini la, li fode gete. Apre namaz asr, letan li zwenn, "Wi, to tande, zafer motosiklet la, li pran motosiklet. Atann, atann, atann. To ena kikenn problem ar li?" "Wi, wi, wi." Kan aret la, pa rakont zistwar. Parski, kan to tann vre, malgre ki kapav vremem linn fer, me selman depi twa, mo kapav pran parol la. Parski to ena kikenn problem ar li, to pe pous enn vanzans la, twa. Frer, konbien palab nou evite la? Get sa dinn la kouma ete, frer. Nou pa ti pou konn kiksoz boukou dimoun, nou ti pou viv anpe, ni nou ti pou pran pese dimoun pou nou viv ar traka aster. Inshallah, lot semenn nou kontigne lor, e pa pran temwin enn kikenn ki pran lakaz depi so propriyeter, e apart sa, zot kapav pran depi ninport ki, kisannla, sa koup avek nou, inshallah, lot semenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.